An lochas mó úr isce in éirin truaillithe a ríist chur an láneacha daithid fan géad an isce a altar sa tuisgurt ar foiil, agus don dara blian tá se lán da halgae gorm glas a chur an sláinte daoine agus ainmhithe a muil. A dúir ysgal áfik chibnú cóhíl na ruachta aontaithe, dúrú nachhfuil stormint a tá freagra as na hefnecha a ruhí na steas lá a hasint ag genú sin. Caiimiid dul an leicla sin, caiimiid afreithniú olmhórí anir sin, agus fiú céim bhog a bheith amháin gríomhaireacht neamhsplach am cosint an chóhíl a bhhaíonn seo is mutinne in sna sé chundaíonn seo an 10 áitins in Europa nach bhfuil a lehéid de gríomhaireacht neamhsplach agin. Deirtar sa tuairiscar gur caiú an sprec chun caiidean an isce a dheosú, agus muna ngentar áirthaithe go méid buailón na féidir an damáiste a chur ina cheart go deá. Ní dailim sa bhfuil an tilfáileteil anar an áhar go muineann go leor de seo le poist in dionnar nadála. Daoine atá fastaithe ag tionscadal mhóra go háirithe gar go leor don Loch agus mar sin de, agus tar náithe gí nach bhfuil na feirmeoirí ar an chud is mó den aib seo mas mailad tá go leor cuacht folaitiúil ag feirmeoirí agus ag na grúpaí atá son na feirmeoirí a gcónaí agus mar sin de so mar sin má tá baríocht leasú siopa, leasú nádar nó go bí rud a gol ar na parcanní be na feirmeoirí a trid a gáine sin a gcónaí, mar dar láfa go gaithí siad sin a dhéanú chun go leor bia a hall ahar agus chun brabas a dhéanú in deireadh nadála. Tá trí ag rinn talmhaíarta agus cóhíl stormint freagra a thuairt ar an séideag máú sa tuairiscal. An ní gáalach ar nuairt TG Cahar.